Merhaba dergi gündü. Televizyonun kralçıları numara radyo destekçiler. Firge Timehouse partinin biri. Onunla gidenci Nikolay Bestiner. Namlı Türkan Bayetik. Hette honuk bir nedeli aha usta hemi künüs iki çağız onan cehigi bu hamı sportivine birini göre iste olur oğun. Bugün bihigi sakalı törüt astrolonyoların tuğuna kapsa çekpet o kurduk xabalık hamıska haydi saydıydın onun ötten bilingi turgun kapsa çekpet onun indiki bulanların. Onan ce bihigi studiya bu tiyar bugün ağası bilgi kalan olur oldular. Bu Mançara adından Saqa Törüt Önyuların Kiyinin direktörün sol bir adçı Gavril Mikhailovich Bakhanchevskay. Onun tenge bu Saqalı Ostol Önyuların Federasiyatın toleratçı direktörü Надежда Никитична Кожурова. Onunla bu Республиканска категория лақ сөйдіялар, тренерлер Анжела Тимофеевна Андросова, onunla Нюргияна Степановна Теплоухова маны кәлін олыролылар. Onun bugün bu Түйеткенегітті бит жасу сата ағасы бүйге кәпсет яқпы. Onun önce internet gavet yitiler gittin 32-00-616 32-11-616 telefonlarından karşı hoğuk birin ihir gittiler ınırabıd. Gerek tutkak kapsatı bitin sağlığı xayın, otun Gavriil Mikhailovich kabiri xayın bastı katılı. Onun otun uopsayından bu ehegi kengitiger xas bu sağlığı törüt öncülüra bağları, onun otu bu xabılık xamıska salatın tuğunan kapsi gittiler gittiler. Так, төртөө күндөн басты булак телевизордун көрөтчүлөр, радио истечилер. Манчары багылайтын кинин центр уже бүгүндө жага күчкөлүйдер. Бәйбиттин төрөт көрүндө бу беге центр бетигер алты көрүнгө бегелер үтөмөт бу бүгүндө кабартын көрөтүлөр деп жабыт. Онда так, это бу остолонюта бега 2-12 жылдан мындык күчкө оолору беген рамбат бейби центр бүтөрүнөн тренер тутамыт бүгүндө катын үрдөн кен робот но куда ты бега центр бүтөгөр Биржубская Надежда Николаевна ден тренер оолору бу остолонютор күчкө уген оңой корректи бара турар жарык процессинде жар тонтагынан Әттәққа тастолы нютуын бігі бәйбіт өттін төрет көрмеп оларын бұғытынан. Дірің историялақ бұл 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 Антон, люди были тобо, бывает сакала культура полар, он там был уже спорка, спорка, он как был ян бегун нехатон, хайдергар беги гибли хадят. Сейчас он там, бу сакалы остола нюлер федерация так хантерли бите, хантерли бите, то он где держден кешти. Хантерли бите, он где, бу эльбах пайки яга эп персоялдар, мастер норматын толоролдар до он дилер, он вана толора бу бутерла табатта ди, холвар тоо хеттон агасыла хат тандиректи. Хүрдәг истәреттен бағалақ, жоғырдақ, энтузиаст, ұшутал педагог Андрей Иванович Донской, онна Дмитрий Васильевич Сәлемятников, амбастан бұл остолон ютын сақарегер сайымнар бұттыраден мен рағасыз батым болу. Кенілеттен сағаланан бұл 1992 сылынаққа, бияқы бұл амбастан федерация тәрелді бітті. Бұл федерациятын үлетін сүрдәг күске сағалағыда, Андрей Иванович Донской бәйті бұл ұрқыта үрді ұлақан спортсмен, бәйті рекордсмен бұл ұстаныға сақа төрет ойналарығар. Кені болғаны бұл арыйды сағырын барын ұчыталды кәлбет бұл лицейге инвалидтар лицейдерігар. Білеген еті әме бұл лицей үлелі тұрар. Ол ұнна ан бастан де физкультура ұчыталынан келен барын үрді ұлақан толқы көтігер. Бұл мен маннық дұрубияларынан қатшықтау олырғы туғынан жарық он рухпун сөбейде. Он тан де миске лағай кене ханыр. Мен олақ алтта хетті аспыттан бұл ұстол оңыларын оңыр әтімден. Он тұқатын бола ұлахан жарық күрдің ұстон. Кене бұл спорт көріңін бұғытынан үлелі әргеде ол он танылы. Кене сана ұрын жарық тамытынан барыр. Он аан бастан кене бұл оғылықтан сағылыр. Етелетсе өрнәшілерден бұл көріңі күске жарықтан, өреттен жасайынларын барар. Жонтон федерация терінен бұл
бастакы нормативтары, бастакы правилалары, күрәктәгене ытар җаһаллары кайда ытар ирдәбилләре бартын сагылан, бу Дмитрий Васильевич Сыромятниковтын иккен бу үрдәг улган гүләне ытаннар, җә федерация үлетен спорт көнүнгән бүгетнән көмискәннәр онлык сагылавыттыр үләләрен. Кине билеген бу парк культуры и отдыха город кенин директора. Хәп кине бәте бу 2-нче 5 елдан һөдәш дигәме ылынан үләлегәр. То есть 2-нче 12 елдан үләлегәр. Бастакы президентның атын бу билән торыр булбыта Донской, Антон Федоров Федор Михайлович, Антон Ун кемне Александр Ильич Борисов. Да онук онтан такыл бетне салаян келбите. Жа онтон Александр Ильич Борисов бу правительство үлага кирергер. 2012 елда правительство биле үлете һәм биркен булна дип аракан ул һенкене ул бу үлететтен мен баһалысты басқа. Мен эстафетабын тоттарыпм багырыбын дип әйткән һәм беге бу хөддәк бәте исеһиттән нәме багалах. Жоғырдақ кене Аял Семенов президент булып бот. Онтан да бу 12 елдан федерациядан салая һәҗер. Да, отон мен исполнительный директорна нэме үлелевдин бу 6 сыла болла. Ол курдук бияка бу бия республиканска категориялык судьялар бу 10-тан такса болулар. Ото республика үрдүнөн сүйбетче болулар. Колар атын улустарга эме баалар республиканска категориялык судьялар. Так, оннатон манна үксе общественник үлеттер. Хэп, манна бияка почти бу камнаста үлеттен суох. Бу общественна камса. Хэп. Олог из сүрөктөрдөн таптыр, из сүрөктөрдөн бу оню ны сеңәрәр җоннар үләлиләр. Үгүстәрә учуталлар, алар бары бияха бу федерация членнән сыйдалар. Оннан студентлардан биге бу бер әдәр кибет Маша Ксенофонтова бар, кине мастер норматын толыр бута, 3 сыллагата кине ме бие федерация үтәрүлеләр, оны уже колабра бу сыйдәстваен активный дикәттәр. Оннан бу көрүңмәттән әһилгиттән бу манчаран нүтөр кирде. Оннан бу индики планнары он бу көрүнүп тоо сайдан себеби он атын амуктарга китте мында себес барды он атын бу кораттарга тас жокус кайтан болот кораттарга тоо сайдан дары тажеп кайттын тендеге тер булакан хогра бу кегер хылга биге бу төкөр бебит көрүнүп сайдан мыт көрүнгө сайдан демит токуйдан мыт бу остоло ньютон булганы биге багылман чар хүт бес партияда келер дебит Мөлүнтән бунда бу касты категория кыталлар, булата оғлар кыталлар, булган жондор, жактылар кыргыттар. Аны сен билетерге кыталлар. Мөлүн булантын өлүнтө республикага камса һәм регламент бегеме сылар утта келер бит. Аны тәм бу бәй көрөмбит. Бунда тас амуктага да хәмәк көкөдөр һәҗәбит. Окурды планны хора бу һайын чемпионат мира мәсәт дигәтә киргизия бу бита. Ол тенге тоқ бұл бұты, тоғыз ай, Игір Кашевник әптен Анду Дютағы тағымнағы фестиваль бұл бұты. Оны теме бігіме бұл специалисты бұтын Ежі Николаевым теңіме бәрін оғыларын күтті тиен, бұл бігі көрін бұтын тиен кінігі көдір бұты, презентациялы апыт, оны тағынан бұл ана. Бұл Киргиз амуқтыр жазе, амуқтыр оңюрларын көлеме күтті бұттыра. Оқытынарды мәрі жақсы көдірілі ақтырын ұнтын. Та самок бу вона бу і битуйте Азія чемпіонат болар. Горно-Алтайська, Алтай крайга, онан тон ме біге бу оглар бутун, онан крот тіхи тарин дебет. Таз дойдуга тахсы бихека үйде 12 лахтан күске тахсы бута. Ол курдук бихе үйде 12 лахтан. Ханна дойдуларга тиди? Бігетон білген біге постоянно бұл юрдынскай игриден ұтылдарды, үтті ғылға бейтке, бейтті. Ол онына күтті бұд.
онна барамыт бихи бастан он сылах атыемит онна презентациялап бут. Ол онна көрдөк бүтүнө Азия муктары барыңдар. Бу оюну баллагына тон Юго-Восточная Азияда болдун, Центральная Азияда болдун, онлар илиңи Азия Восточная дойдулар оюнлар бетсе. Онун баллагына бихиге колору презентация табыт, онна сразу күрөктөн териен бардак бүтүнө бу омук жоннору бары. Табис тенге бетне кетти токта канында калсы ба койнобутна бирлдир. Олаты кине каннарга бары битти. Аха бетен ме түрө муктар болор бу бетне бе хамтер бары битти деген кен. Марны ронюлар. Аха. Ол курдук бу Киргизияга беге 2014 жылга барамы дити. Кубок мира. Третий этап Кубка мира по масс-рестлингу барамы. Бегенно ме презентация оңром мод. Бу Николай Терентьев биги барсох эдер мастер баран презентация оңрон эме кырты күрөктөгендерен үрдөшүдүк кеңдик таргатан келбеппит. Онно киргиздер ойнолору ровно бегенин курдук. Почти бравлата ме бегенин курдук. Только бир уратыта бар кыргыттар ойнолор ди. А кыргыттар ойнолор. Ол аттар ойнобаттыр бит. Ага. Отакендерге бегене улар уратыта ден колобур бу спортизацияны аспытулатып спорт көрүнгүн ылымыт бу бегере барып сакай. Ол эми бул беге тарката баста катаргатачылар атырабыт. Ол курдук беге бу Санкт-Петербургга ме барамыт омуктар катаргата жооппут. Ити курдук ити Киргизия иките бары болагыртта, Бурятия болагыртта оны самай элбегүле оттан барыр бу Дети Азия кемигер. В рамках проведения Дети Азии беге бу тох бар. Кантан кий битейин на? Азия оларга? Азия оларга ити бастакы Азия ойнуларыгар уже беге общественник энтузиаст жоннорбут. Бастако омук ойнуларга бу омуктары белерер тардан ойнотан барып бетер. Мастера размера, кубиктера размера, эми бар теп түбөр да? Эти бар та стандарт, эти тонун анжалат мафина. А, жарай, бул беги тренинде биткер, тилди бере кайын, каяга тагып кетет. Ага, жарай, бул мастер, доктор деген кепсе, мастер кубиктер. Камыс кадыр дейт. А, камыс кадыр. Бул баланы кабылык кабылык эки көрүнгө бар. Бул көрүнгө курдук кабылык кылгыз онна угунбат да ди. Бул балагана кыратынан бу тух 7 саат оголор ойнолдор. Бу барта стандарт оңолдуктар. Бул баланы менен улахан жондор оголор ойнолдор. Мана балагана бияка мастардар эки мастардакпыт, кинелер оңролдор. Онны бу оңрондор бу таргаталдар атылдылар. Ол инвентар ден болот ди. Бу мана хаттан элбек байга кетер эми бийтте. Мана хаттан осыкка туһөбү эми атылдылар. Мана атылдылар сөбө отомадон бихиге икки тарбаха баттанар мастардакпыт, оларга сакастыбыт. Онны сакастатыкпытна оңорона калалар, онны келендер алалар, бихтен алалар. Сөп. Мени доктором баттар. Оттон улустар белер колура хинме мастардактыр буланы бу стандарт бу барда размерда барда бир. Бравлар, Аллахачар, онын оңоролдор. Сөп-сөп. Колобура бу 7 саат ого текене 14 сантиметр угуна. Онтон штукада сүрбө штука болот. Ага як болот деп ого илитиге туторга. Онтон улахан жондор кенере 16 сантиметр дагы угун. Онна 30 штука болот. Отутнан бартынан ойнолдор. Каса астырттын дырттын каса бей оголорго? Колобура мен 7 саатка салайыны табын. Онна 4-5 астырттан сагалыбыт. Ойнабыдан барабыт. Отан бисебит сагалыбыт. Бу кабылыктан сагалыбыт. Онна бу күрәчілерге, иштәчілерге интегене болды. Бу мандык бу хамыс канан, хабылыгынан жартында ого туга сайдары осыны туға туға лағай. Мен 3 жыл болла үлелебитим хеттис неме дафколага бу манны болланы кружок тахпыт бу фугос программанын аны мен бем кылыбыра программа оңстонмун он төбүн көмүскенмин бу фугос программатынан часламын кинерге кружок курдук салайын табы уже 3 жылым болду хеттис неме дафколага аны бу начальный класстарга ден тоочтургун бу хамы билинге оглорго кыра хастарлыктан надалах бу халак темиз бе хайрен тейдилер исте хайын алло Алло, здравствуйте. Кабылык камыскы тугунан тога эфирге
bu elde nehirler gehiller gine nehirler kavus gehiller gine bak tülenin her Сәп, бұға фирге әрінің әлбілім, біліңі кемді бартыңғы көсті тұрар, бұл vk3online.ru сайтқа көрі құтын сөп, оны радияға мен бұға фир бара тұрар, оны таңа бұл күйі әкранның өме бұл сағы көдірі етінері кампания каналыға мен кәрі тұрар. Мәне әкті біздер кетінің қол бағаты көтті аны барты көсті тұрар, оны мен ғана бар, хақа әрі барта сүз бүрілген қолары бағалақ кейбілін көрілер. Оны бұл берейіні кәнеке бұл YouTube бұл кейі қасын ең бұл, қасын кейі YouTube каналы әрі мен көрі құтын сөп. Оның қолыры мен ғана бар, бұл тәлді ғаны көніс бұл бүдін дүнден қолыры әлбі бағалақ кейі бары көрілдір. Сөп. Оны халғы көрсе қайын, бұл тәл бәқ кейі жартын әрі бүлін сақа әрігер. Қанды-қанды ұлыстарға жартыналары, аналық тренерлер бағалары? Саға жерігер ұпсының бұл ойыны екі түйінші, бұл бүтәкте 5 сылға үрдәк күске керенірір. Ол құрдық бігі қача саамы үші бастың федерациялар үлелілері ме, бір ойыншы федерация тәрінен әме үші бәдік бәйлерін үлелерін үлелерінен бігітіне күтті үксі тәңі үлелі әйжалар. Ол құрдық бігі бір бастың федерацияны әттіқ бүтін сөп бұл сұнтар ұлуға. Мария Васильевна Васильева салай бұта ұжыға қастығыла болла. Кені өссі, кені мен бүгін әтербін әті бәлетен әті әкім бағарылын. Бұл Мария Васильевна федерацията инициативатынан. Бұл 5 үйін 11 күні олады сасын қабылық күні де. Сәтінне 11 күні қабылық күнін аны қайын ден бұсын тардар ұңырылыры. Республика үрдінен. Кенден бастан бәлірі кәрі оның календарыны, бұл датаны білдер біттер. Оның бұл республика үрдінен тарғаты қайын ден, маннық күні аны қайын. Олады асын ден. Асын. Сәтінне 11 күні кәрі. Ұрымдар ұңырылыр бұл дейбіт. Ұрымдар бұл мәне аға тақсылатылыт. Мен барыларын бұл қабылық күні келенерерін чуга хавтнан. Бие ми етне ми агат делибит. Оно та бие хат телефон себи телефон исти хайен эдентидлер. Алло. Алло. Алло, дураволар, он хатта дерди кети. Алло, дураволар, он бу тат таттан сипсет звонну бу. Ага. А тат таттан сипсет. Чем? Чем эдет бит тат таттан? Бие тигин. Мин агат делибит бу модун коллективын бул нахаж дисциплинаны бул кабылы күнө мен такыбытынан жемин оло мактабын дире дарбин аяны келет жемилите мен бе мен бул кытачы бул тоолор бере кабит нахаж жемините сөйрү хайда тутдун жемините агадалар жуна э нахаж мактал мактал Не, хорошо. Эти таталар, күлдә чөдүме күргәннәр түгелләнерләр. Кеннәр була бу колабора таттага беге аспыцылга Кубок Федерациядан торабыт. Онны ме күлдә чөдүк. Бу улахан салаячылары глава, нәһелен глава, та улус глава та келән бедне гәрдән шүрдә улаханны поддержкалан бер бита. Кин бу Сивцев Михаил Николаевич кине бәтен багатынан билген қастығыны жарықты жар, ұсқылай үнінен асастау олар, оны бұл бәдіме энтузиаст кейі боларынан беге мекен тұттабыт кенінен. Кенінен де бұл бірағынығын әңірділі біт. Оны тұн самай бұл сұнтар ұлуға, самай сайды үрдіақты хіншаннан кейіне қабатардан бұл үйләні ғытар бұл федерация. Дәліға кені 14 сылдаққа лучшая федерация республики ден бол бұта. Бұда ден. Әп номинацияны бұта. Сөп оннотон билден турар бу бегесе мана термин акпыт верхняя влюйская школа игры ден. Эп мана Дмитрий Яковлевич Федотов ден бәдеме хүрдде улахан энтузиаст кейек педагог амбастан федерацияны терен бастыка мастердары ип биткенен адырар олеген үйе білуге бу хүрдде кеңлікте тенен. Турар бу ойну Отто билен турар билен кинер түбүктөрү хүрдө улахан. Бу билген федерациялардын салаян Гытар Туяра Константиновна Варламова кине хамега дегенде битин тиреде бит кине эки кос түбүккө жар тоо жетер кеткени билен манчарга. Бу жерде тигер үһө билүгө боларга. Белимден айтыр. Сеп на интернетке кепсети болот турар. Кавказ рекламасы токтоп бул кенеттен беги кепсети битин салгылап бол. Уну кабылып уну хамыскыны кайда бу
10 yılların hüsürün bravalarını emeğe kadarıyor. Ben hana da rahatım ben. Beginin tebrik gibi olayım. Yerleşte göl nereyindir ki kündü radyo istatçılar ona televizyondan kuratçılar hege bu firga time out partiyini birini göre isteler studiyo neverdere 32006 16 32116 kasa hoq beyat itler gitin birini je bilgen bilgen bihege tuğu kudurabit. Bu sürün bırakmaları bağır kemere oğulun çarptı tarihin bita bulu, bağır kemere bilen bağırara bulu, interherge bita bulu demmit. Bu oputta terenebdir bilen kudur yoktara. Yara kaydıdaq anyulara bitir. Kıbıstan bu kamıskanı kapsi bitti. Ha, kamıskanı kapsi bitti. Bu kapsi bitti. Aha. Ondan bu bollağına kamıska dem bolar. Kamıska kulubra bihe oğuları 5 kamıskandan verite bit, 6 etapta. Onu oğlan nasıl bilirler? Ilan kurduğuna kabalık çöpçükü kurdukları kırağılar ililere imiges boğulan kamıskanı nasıl bilirlerdi? Onu ki soğur. Kabalık çöpçükü diye anı bit. Ondan oğlan bu kamıskanı nasıl bilirler? Derim anı kayan kattırır. Nuştikin oğlan biz. Derim sürün bravo. Sürün bravo da bulduk bastıkıda bulduğunu hıvı kurduk hağın. Yedinle negin ostolga tutus bakın. Onu bula aman nege etabı bulduğunu bildiğinden tabanını koyan. Onu ostolga uğran yağın. Hep. Tak, çabu bastık da. İki setap bulduğunu ikiliğinden ulağın. Hıvı kurduk. Hep. Hem ostolga uğran yağın. Hep. Üçü setap bulduğunu biri onu ühü ulağın. Kolu bura ambastan ühü de lıkkın sen. Ondan birini ulağın. Hep. Tördü setap bulduğunu biri bırakın onu uğrağın. Onu hıvı kurduk. O barıkın ulağın. Hep. Ondan beş setap bulduğunu kumur. Otan nohun diye. Çiz de baratın bu kurduk idiger. Oy, idiger komiyen ya. Itıskar. Itıskar komiyen ya. Bu kurduk hep. Altı setep bulağına kabılık kurduk. Hep. Bu kurduk inağın, onu baratın tüherağın. Onu bu kurduk baratın lağın. Onu bu etabı biterde kına bulağına biz uçku lağın. O kurduk 2 minüte dolarlı kastır gerginden uçku lağın ağıldılar. Sür. Masterda kolubra 2 minüte eger kas uçku lağınları. Турукка кирек так спортивный көнүң ойнута болгон ди. Олин колбура остолдан, колбура кенен ха алараңы була бу мандан мөкөт дак пай боласы. Ой онук та хабатын ген бир тоспаманны колбура. Же бу бир тутум курдук, үдүктө хана наха үй ханя батын курдук эми бир тохка келебит. Сеп онукка кирен барам колбура отуту бу тутабыт. Онна үйгө көрөтөн барам. Или корсуга түһөдөк так бит. Или корсуга түһөрөн барам. Аянда мында бу уже систем ике кадар болдуган. Bu 30 tokattan dediği ayan dağını birer ıslaktı. Bu da birer tadanlıktı. Onu uğran hep doğru. Onu komu yapıp. Bu emeğe kamıska kurdu 2000 tehid oranınlığında. Kolu burun. Onu komu ya komu ya. 2000 tehid oranınlığı kim tühenü komu yapıp. Bu da doğru uğran hep. 2000 tehid oranınlığlar. Oranınlığlar ise. Onu bir tehikke bollağını 30 sami bir tehik. Kel bitin. Ami bir tehikin bu. Ilgın çeneye onu ahta uqtar bıxıgır bana kıbıdıqtaq. Onu bir de nüha onu açığına uja studiyalar sesik aydıllar. Mönetetim bahar aldılar. Sep, manatın rekord masterdar bihin bir sökünde hegir bitir eldir. Bihin bir sökünde uçunur canlar sımsa uq buluqtırın sep. Olin o oğulurga naha duhalaq. Sep, sep. Türkünün tök uydurga. Türkünün tök uydurga. Sımsa boğulurga. Türkünün интригі не бит? Әлбәк физическе качество сайдар. Тоқ бар ана физическе качество бар. Дере, бу хахай херен үрдүнен билеген тургуна кас мастер бар. Да билеген боллагына бу сага херен үрдүнен сүрбе бир мастер бар. Сүрбе бир. Аха. Огын ма сурап тур. Аха. Огын ма сурап тур билеген толоран барандар ЗКН удостоверенияларын убакка. Сеп сеп. Үстүткө. Aha. Onu kan bu bilmem kalbitlere ulaşıyor. Bu gayfirge kören barandır. Şöyle bir kören gibi. Oğlu bunu kalbı eti kören kendine bir birer bir direkt tetere bir dinle. Onu kanlı direkt tetrenin tuhunun kapsi yapın ne iki telefonu isteyeyim. Alo. Alo. Drabalar. Alo drabalar.
Онна бияха холобра келен заявка оруллар очо би заказ тыбыт. Де минити мана тухнаман би мастердер бу хилде амхтана бу. Бу Петров Николай, то есть Егор Николаевич бетеми бу федерация члене. Онна бу сахаригер боньюну кенг таргапбыт ки болар боларынан билинебит. Кини бете рационализатор. Хастапатен нах ки. Онна вобсенен бу хаблыга хамыскана из дуатуттан орон бу дешүй дүччөйөн орон бу республиканы бүтүнү таргатта. Ага, оно таханан эсе бу Малышев Иремей Наумович. Эме беге бир бар соктар бахабаттандар мастер бүттер бүтер беге улахан мастер бүтер улахан мактал бүтен тирер деп кине тогта бу стала гох беге хабу көрчөктөн сагалан кабылкы хамыска тие наха шүйдүк уло шүй качыстылак кына массаһын көрөн оңорун берер. Кине мен заявка ылар колобра дейт. Я хантан хабыл хамыска улык касабын хан отур касабын билди бит. Дәнне билген хүрдә албахтырып бит көрәм барын оглы бутын бере бит. Ген санам мәттәре булу. Аны дә хәлдә бастый хәрдине хәлдән оралар икән. Хан кәләләре хан хөртүре хәл бу. Беге ата мин автор школага 2 соскола үлелибин. Аны 2 соскола беге хаттан өксин бәм класс мен җырктыбын. Антын онда багала оглы таланна оглы ыламын. Жарктыбын онна күрәктегерге кыттабыт отта бер призовой мистер дәрпет медальләр дәрпет отта бирген десаттан халылды бит олен десаттан бер нә оглы келдер чөйбәй сәп ошоны канны канны хирдерге баллары хоҗа гусхайга хуртыры кабы кабыл хамбыз кит тирене дәр ханны модуңга баһасты келене хеҗер Тратын бүгүнкү хоро бу манчары багылай атны бесен тир бүттөн бу бәйбиттерне булам бу тигәрләр эмметти беге оглорго республика премиясын табыт. Аны таһаның була улахан жонго республика чемпионаты булар. Бу икки улахан писене көрәк тиелер. Бу кедер хулдагы манчары багылай көрәк тиелер киләр булатларны ме бу көрәк тиелерге кыттандар 16 настолный тухасты. 16 бир он нехне бралыш чок эти гаеджа чок эди жабыт онда килбит чулу ондочлар барынан же финалга отборочный астыктар мен габилитин ран жоктур же манчарыки бите шугай була билин ошона топ хакайга барды жартынан була онтон жаруктар була кана бияха бут пепекудна жиниклай бир любская хора жаргытыр жарып плантыны ме беге бу остолонтыны ме атын көрүнөргө мечуга атаммыт сайнарамыт
программатын орах жабыт. Окуду платын беге. Хетте авас астырыттан бу остолонию тугар беге оларга мыжарып берет. Бутын битеге каларга бу хетте саксыз класс олар уже мастер норматын уже аннюнел. Олаты уже тергелы хайдде жахай барды. Олар уже нуктахангонию бластарны уже Олохан жаңа директорны сүйгүш кеде болду. Сүйгүш кеде. Улантын мен кеке бару дирлер боктору, эхим барабын. Улантын бу өсө, сахдыргар беги багаһан абыттан. Оны министерство спорта бевит ме тепликлер жүпөт. Окулдук ГТО ден билен жага күчкө келендер. ГТО улан беги бу национал компоненттен бар, региондор деме нуккелерин направлени үлө барыктах. Антын беги ме бевит багаһан абыттан бу остолон үтүн келер бүпөт. Пеппет антын Ол барытықтың өтергілі вертілдекті, орты құғыры кейі байлақ екелін ойнан түгі тағымған үйірі барытымы ғоттанан қайынан бейді бігерілдекті. Тұнлық үйлі бар бұтат, оны үсі дағаны тәбірін стадия нұчылықы проекті тұрыр. Бейі қасы бейір кейі ориентейді, істе қайын. Алло? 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 Істе бейді? Алло, қантан әлі дегіте ей, дара болырын? Бұлым, бұлым, бұлым. О, бұлым, тән әлі бітті. Өтті әрәхеттері бітті. Аха, жәрі? Бұл неде, қамысқаны, отын, өсімейді әттелі бін бұл қамысқа, әпікіл, бейоға әлдерің үреді бітін кернаққа. Қаз бейді, сколы ғоты бары, қарманы ұрқшайдың, қамысқ Оғоны сылдырды бей өрендіқ бітеті. Оны тоқ бар интернақ оғы барты қамыз қала болады әтте. Оны оламаны тоқ, білін көндір бүттірі қандар бұрыстой бағай әбеді. Білін ағы ғарқынның оғын үреді бұл өтчелог етінді. Оғыны тұрылар әті бейді. Бейді күлі қамыз қалу ғұбұрытшы, бараған баран сөйтті ғұбұрытшылағы. Бала өттік барысын бастықы тоқы бейде сағын ұлап өтін, әлі видео тұтағы жабы барысын. Құты тұлы ұрба дәді бір, оңтан болма, кесі сап сендерге әрекі барысын ұғырыс жүрі тамыр, ұрған басы өнер болады. Үзінің көрдіққа әлі бұрыстой оғысы бейді. Оны ол әйті мастер нормасы әйті ары, қаттақ тұлар олар үйті ғой. Чепчик, бұрыстойды қайнаған жем боласы. Қамысқы көріңір ме әлбәқ. Оңтан, өтекені туғанынтың сұрынан ойнер бұғыла, олен ұрыханлық ойнер бұдың текепсер. Оны құлығының оғыларда, бұл классическа идеянаты, бұл маттан сағылды бұд көрің. Оңтан, олы массасыды олар Дәністаны ұжаты тұңсұрға ұрыханға кейден әбет. Оныттың кейетінде білетен әтен нәді ұмсақ өнін. Бұл ұмсақ тен түрде ұстық. Онда мен біреме ойнанар, оныты бұл авторы бүгін әмекелекті әтеді көйінді айынан келбеті. Сыремятников Дмитрий Васильевич, Дембетнистен олар болықта. Кені бұл ұмсағы 12 ғылақтан разработчық бұхытнан білдер, автор күрдік. Бұл ойнаны бір абылатын бәртін бәйті ұңырын Андрей Ивановичтың дұнс көйдін. Онында бұл сақы әрер тарғатан, олары абсолютно первенстава білейін бейі чемпионаттырға. Первенстваларға абсолютно первенстваны ұйдар болақ бұтна, бұл маңы ұмсағыр келдер әбетті. Оның наға простой ғой ойны болар бұл ойны. Оттың мастер нормата болағын оттың білден тұрар үдді ұстық, маңына сразы ұлыңдағыны мастер бол баққын. Қолабыра звания мастер спорта республики Сахай Якутиеден нормативы тұттарар кейі. Республика чемпионатын үсті қайдағына. Бұл календарына планы кетбет чемпионат, олады білінгі чемпионат бүйіне памяти Донскова болар. Сылғы бейді. Қасылайды. Қасылайды бейді болар. Оны үсті күлін қайдағына ден. Оны үкі төгіл, бұл маңық чемпионаттарға, әбетер олар қолары первенстваға. Үкі төгіл абсолютно чемпион болағына ден. Әті норматив бұғытмәнсі. Оны тағынан республиканский турнир Донской атынан бірескі. Бұл абсолютно победитель қолы бұра
устук ити колору умсагынан аңнатоны умсагынан аңнур болла деп атта. Бу тиреп тугун көрүнгөн колору хамыскага төрдөнүш көнү эрти жактар 35 көнү ыллагына ылар колу бирахып кабылыкка болана минута 5 секундага битердеген эрки. Ондон жактар болана 1 минута 10 секунд. Ол ата бир күрөк дегенден толору коюп да. Того бир күрөк дегенден толору бакыт. Үтүсү эртимди. Колу бира үч төгөл субурчу да болбата колору касыра төгөл кине сылт көтөдө болон сөп болбайды. Үстө кайдагына бастатагына. Ондон эветер болана абсолютно первенственный болана колу бира иккиде. Иккиде болана. Иккиде болана. Итишиде устук. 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 Ондон кандидат, ну, мастер спорта. Кандидат мастер спорта деңеме туспа тохтах онна болана арыйды чепчеке онна колу бира үстө призовое место на Ланаде и так далее, чем лаборатура. Во мне как-то я имею сайки киринг без всех этих. Разряд. Он это разряд. Юношеский разряд, первый юношеский, второй, третий разряд. Бо а что ты на тяги как тарих, лавра, бо уханьчанга, эрдянга, ланкадеха. Это республика чемпионата ортотнан сюжете какие как тар. Сюжете какие как тар. Он у кого ханада? В среднем, ага, в среднем то он ике. Агон, без... Группаларынан. Барты возрастной группаларда. Тоқ пар, беге тон күрәктеге бит. Мандык мәні тұрарын ұстылған яғын дем болба. Тоқ пар, беге күрәктеге бір абылаларын тұтуға бұд. Тоқ пар критерийдері тұтуға бұд. Жолты карташка. Оны нәте қолабыра беге білген бұл. Сұрақтар еті, сұрақ ұлыстар еді әвәкілер, микро-мөккер тақатшы. Тоқ ден, әрен ойнылар ден, бұға түхәрәлілер ден. Оны, конечно, етіне бе бартын көрөбет беге. Беге судьялар бұд құрук постоянно семинардар, ғаджанлар бәлерін әме үйретелілер. Раз ойын еді бейді. Ол ең болағына беге жол әтелі өтін көрді жолтай картышқа. Қолы бұра спортсмен бұға ойын әрен ойын болағына кені замечанияларға жолтай картышқа берет ұлла, екі ұлла, үсі ұлла. Ошағына кені тихағар ұлт картышқын ұлан бұ ойыныттан тұратылды. Ол кері аттырыла. Оны тоқтату әнер бәрділеді. Баллар. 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 Сен бияқа рентейділер істейхайын. Алло. Алло. Алло, дұра болырын. Қанттан әрінді кетей? Вихабүліктен. Вихабүліктен, аха. Дәрі? Аха. Айтыгын. Аха. Аха. Алло, дұра болырын. Істе дұра бұд. Кәтәрін дұра бұд. Айтыгын. Істе бет. Бұ, қабылығы оны қамысқы күнінен баргатын нәтитегіз пеңнеге алды лебет. Мақта. Бұрақта еге баргатын кітары білтерден нұрбұталар ауат. Маннык бапырастақ бұн. Алтайғы онны Қазақстанға мия бұ маннык ойнылары пропагандалығыр күрақта хезер болалары бітті. Қолы бұра бігеге етіннікке, етінне оғылары қайдайды жақ күтін сөбі дейін. Сәйіп, Гаврий Михайлович қолыз. Әптенің бапыросқа мүмкіндіктен әпеттеқынады. Қоғыраттан күнде бараков бар бұлан кәлін бейініктен білестендер. Атак, әнді тоқыраттан бартын сөбілігін күндеккен күште оғы барарын қайырымен барысы қынады. Анынтан бейіға кәлін таққарын бейігіттен әннің жүй кәсті әқпет, сөбілі әқпет. Оныттан мөкөрді тақсағалар дейді кетті. Сүрінен қандық мөкөрді тақсағалар дейді қалар. Бұра бұлай тұға олай дейді. Бұра бұлай бейіне дейді. Қаған бүгер кеттілді бітәйте бұра бұлай? Бітәйте бұра бұлай бейіне кетінші 12 лаққа ұты егер бұл емеген жүріш бәді көміскен, бұл нормативтір көміскен. Оны бұра бұлайлары, оны күріқті қайдақ тәрелден ұтарын кені бәді көміскен бұта бұра бұлайлары. Кені бұта бәді біләғі тәхеге кені бұл ассоциация Сахада спорт вице-президені. Оны бігі директор бұл болады. Оны болады бұл ойыны кені бігі бары сөбелігімек бұл маңдық нормативтары олықтауымыз. Білген бұл едені норматив керен тұрашы бұра болар. Онында те нарушение правил тақандық барыр көріңі бұра боланы қолы бұра тұтыспат спортсмен бар болан сөп болады. Бұл әкімі ол күрдігі ол үйіне тәбіттеді, ұрасы ойыны үйді біттен. Әрие тұту деген қолары бұға лағатырлар. Оны позициятын шөйдік тұппатақ кеге, конечно, замечаниялар болады. Спортивіне қамы ғамендік бар дейін?
Onu etdiler bravlanı hotor hotor ular dallar diller. Biholog ular papıt 12 tinçlar bravlanı. 12 ular bravlanı. Ha, nəçəgəy salgı kapsatinde bihege kök gaz ekranı taqtabul kanetten istiqbet. Onun xanada ratman, onun 2006-2011-2016 telefonlarından bu hafil geri eriyen gelenget intilar bitin birerin. Өнді істәшілі көрәшілер, еге бұл әфірге тайма берені істі көрі олыр ғуд, бүгін беге қабылық оны қамысқа туынан дә үші байды кәпсіз олыр ғуд. Беге тұта әрген тейділер істе қайын айтыны. Алло. Алло. Алло, дұрабыларуң. Дұрабыларуң. Қантан әрінді кетей. Горна Айтан Христофорова. Ге. Ben kabulükken on yıl kongulanır duydun itargını. Dere, intilihine bayitini bedilir. Dere? Çatın kabulük onu kamıska, sportsmen beyatın inventarı. Geçine. Olur, olur bu, min beyim sportsmen boğun durumun, kabulüpün beyim, beyber beyim. İcihecebin. Kimiye de olası bakma kuruldu. Beyemenir geçeyim diye bir kurdu. Bu kabulük var. İngen kalır. Oyun bu lichne bolar. Барда стандарт кепти болот. Стандарт кепти болот. Бирөсү ориентидил алык токтолуп электоралдар жана истекайын. Алло. Алло. Дарабылырын кантан элинди кетей? Алло, дарабылырын. Бу кебейттен. О, кебейттен. Кебейттен ориентидил. Ага. Каратаева Надежда Константиновна ген. Угу. Теп истебеде кетиген. Ага. Мен Полана бұл аттан тренер по адаптивной физкультуре деген үлеливінсі. Спорт школаға. Сәп. Тоқталуық саңаран неген? Онына тоқтен. Бұл үшелі тақа обызылағы оларға мұқабылы қамызға остол ойнытын келдер әрекіна бұтсәп. Оны бұлана Қолабыра денлік білім программалар балылар дөген. Марын әттіз школаға үлеливін дейбіт, тренер үші байды көптедей программалақ біттен. Оның үлеливін, оның қолары опыт адастаған кенелеттен көмірлендерін ұйыққа сөп дөген. Оның қолабыра бігеге бәбіт спорт школабыдығыр бұл остолан үйтін, қолары зықа астан ұйық бұдың бағары бұд, оның сөйімнаты төхе болары, оның қайдақ Атын үлілен бағарар бұлықтарына программатын бәйті құрыяннады, әмбер қандық методикатын ембәтін бәйті бұлыннады бұлайды. Ата көпсай маңық бейе қателен сөбе ма ұлын сөп. Бейе бейлік бұтын сөп сөбе ма. Келен олалар ұлық бейті. Дәрі, маның сүдді ғалбақ кентілерге бұлықта? Сенатын. Ота білген ортатынан үс мәхәк бейін, әбеттір төт мәхәк. Төт мәхәк. Қабылық әп. Онтан ұлғамызға болланы тұспақ олар ұлар болланы үкі мәхәк бейін, тән мәхәк бейін ұлды. Ұлымыр ғыналамыр. Сәп, кім бартылығын сөйбді, осқолаға дылықтырын сөйбді. Ұлғамыр. Алло, дұрабылырын, қантан әрінді кетей? Алло, дұрабы, бұшырап жүттен әрі бе? Жүрап жүттен, аха, дәрі? Бағыпқа сұлақ сені еті бұны, аты бұл тастатын тұрын дәған тәліме қабылық үйттен таңыз үйтен ауытқа. Мақтал болдық. Үйтігін істебейді? Үйтігін, әған тәліме, оны тұнылманы үйтәрі бүлі Мандай телевизорға бұстыпайдығы таған жүге. Бұстыпайы мен ұтығы тағарын көндіріп керіп өте болдың. Хүн жұнтар сенгері ақан етілер ұйманның өзір. Мақтал, мақтал ұлған. Оны тәйдіргелі маға манды күніс болбақты хорон-хорон кейеге. Сәп, өсті дайынғыр әтіліп өтіліп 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 Bu atingitun bahawa tu jadi orang atingitun taharun lebih banyak jemput. Sebab maktab, maktab itu ni hanya sebiji itu ni istibat. Halo, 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 drabadron, kantin ada di sini?
Мен аластан ларионап тенериябен. Жара. Хахайра бартар енді. Бұл студиялар радионы бар өтін бұл ағамызға қабылық күнінен әғаддел ебен. Бағыр. Онына маңды мапрос бар. Әді нормативка, мастер нормативар жөзелер, онына жәжелер тұлақтары арастығытан ағылаған дей. Қолы бұрат жөзелер, Эр жаннадар сымса осы тутталар болады. Айго, онды кем бата. Эр жаннакені тоғыры наға тұлақ, ұйараған тоғыр. Эдіне кәйін көнір кәқта бітеді бұға бітеді бұға. Дәп онына бір вапрос. Бұл сүйбе беске жүрбалта, әттені сүйбе беске жүрбалта, Куба Федерация чурапше болады. Онны түхі қаманды кәлері болады, оны қиырыларым. Де, мақтау. Сүйдіңі әлері біте, әрінден де, дерек. Куба Федерация тұн білейін, пака заявканы береді тұталік біт, оғы маран телефон бұстала қоқ ұйталылар. Отын мен білейін ағырбынан 11 команда кәлі құрдық. Өстеді білі. Олық білеме біт, күрі қалды, онан же, бұл Манчаран юлар сияқа, ә? Әйіл бұлана қабылы қамызға саңа тыңылар, де? Қолы бұл кенгеге тақсар, бұл Манчаран юларғар қытында қытына, ол кербі көрін қолы бұл тоқ бар, бұл семей өтінен бартына сәрдеті бұлар, бұл сағаға дұры етінер кампанияда көттірір, қада ұры еқтіра, де? Бұл құрықты еті мүгін, кітатшыларын тұғынан интервью ұлықтыра. Оның қолы бұл үлді әлбәке білім нәжер бұл ұқтақ, тоқ ба қамандалар, спортсмендер білім неде бұл ұқтақтыр. Оны де, бұл сүймердер құрықты елер қ Қаппалылары онында болсайынан бүкіртейлерін туынан. Кәпсер, қас астақ кейкіттері, күстерін бұрабыларын туынан. Хүтті әндірейіне болықтық. Жетін, Манчарыға оғылар мекітталдыр. 14 састырыттың 10 әттәлері керділі оғылар бәлемден әжелілер. Так, 10 тағынан 16 састырыттың 6 тоннары керділі ден. Онына сөй, хамай бігі өрі біттен, бұл бігі адаптивнайдар бұд. Кыттары тұралдар, бұл Михаил Дмитриевич Гуляев, бігі министр бұд. Бұл инвалидтері өйен, кені бұл наға чуай инициатива келдер біте, бұл қаяндағыны маңнық ұлақан ойнығыға инвалидтері ме күптіқті ақтар ден. Әп, олеген бұл балығыны бұғытынан кендеріме састырынан ғатшыға қақ керәлілер, бір жақтар, бір еркегі, ол ғынан маран овызылыр. Инвалид общего заболевания. Олар қасастырыттан, онынақ... 10 кеттеріттен 10 сеттелер ерді. Онтан бұл ана... Бұл орай, бұл сұл бұт болағаны. Бұл сұл егер 14, қолар 2 түгінші, 3 сұллақ, 2 сұллақ оға январға да толдың. Қойдан где-то в декабре де толдын 14 саған долар болағына сен бер кені кейкіттен. Ұлақан жанларға? Ұлақан жанларға болағына 10... Сен ағыстартты? 10 ағыстарттан 6 тоннарға. 6 тоннарға да? Ұшанда бұл 6-15 тақты, 7 тоннарға күтті баттар. Күтті баттар, ветеранлар пока тоқтасылар. Сен Гаврия Михайловичке бері қайын, бұл сүймерді күрақты келерді оғынан. Қаддақ күндіңтіңі тиелдері қолыр Манчаран жүрі келеді? Сөйтті сөйтті бұл әрсүрікі чемпионаттыры қар бар. Кем бағалақ қалан әрсүрікі ұлғысты бәрін зұбұрындар қаман тұрған қатталлар. Ол қаттанар деп көрін-көрін өттен бұрдарындық бұл ғаңызық қаленттен ұжы ұлыңы үйттен ұжы қағалын ұқтыра. Оныттан күстіақ кейлен бұл финалға тені аң ұқтақтыр. Оқысы тойтыр бұланы. Оны бұлаттан бар көрінгі бар тәрінді пулуға. Тұн бейден оның бұған жыл кәрінттен жақыдақ бұлған көрақтығы болықты демет бұл әртебет республикаға. Бұл қоғырасын көрінгі 16-ті егер кейбікке, 12 кейбікке ол кейінірінде көрізбеді. Олық құрық Олимпиада выпала, на старый календарь, любим молотон, кюштяк-то, кюштяк-то. Он, где, олох, минута, кот ты халла, полтора минута халла, он кылкылку гастык те, пиан. Татон, күнді істеатчилер, күнді көрәтчилер, Сахауджина, хейні барайтын, ты бу, Национальный Манчары Бағалай кинатының центраты там барайтын, хақылы көріңе, Қыстан бәйат олар бұдың ұғыяңғыт, бәйі көрін бүтін, өрі тұтамыт, бұл жа көрінінер, бігі көрінінер бітеме, атын көрінінер көрдік кейіні әтін қаны түнінен бартын жарыттығылай, бігер кемдегендерді. Оныңтын бұл жа, аға, бігі көрінінер бітті сайынылар, әджі қайын. Оныңтын барғытының ұрабыт,
Онна тон баргытыр жолу органу другой болун чарбун. Сүддә интересне кемсиз болды. Сүддә әлбәк яриде ди. Сүддә хәңәләләр биттедем. Оның халыбыра бихи эсәдә даны ихне ыңгыра торып бу. Оны ыңгырыбытын ылынан кәлбе китер яха барга мактал. Оны тон бу сүддә бетнесә сыл үндә ди яха. Оны бу эй мантарга дылы тәтем нәхти бүллән. Оны эсәдә дүксит хиләр багала. Күндүз тәшлә күрәчләр хас чек берәсен күндүз 2 часттан тайм аут бирене көтүтмән. Аны скефилдер эсә интернет булып тора. Аны ске эфиргә